vastuseks, mida täpsemini ja selgimini ja kaugemale me suudame ette näha, etappide jada ja väljundit ja sisendit ja väljundit. Ja seda paremini on meie tegevus edasi sidestatud. Aga nüüd paar sõna tagasi sidestuse kohta. Aga mentori tegevus, nagu igasuguse aktiivse alge tegevus, peab olema, sõnale peab kaks kriipsu alla, tagasi sidestatud. See tähendab, et tagasi sidet sauti ei saa ju keegi kellelegi anda. See jutt, et anna mulle tagasi sidet ja see pole kellegi jutt üldse. Tagasi sidestatud on, saab olla protsessi juhul, kui see, kes on aktiivseks valgeks, ehk protsessi puhul subjektiks, jälgib, kuidas läheb. Kui protsess kulgeb nii, nagu ta lootis, on tulemused on ka seal kooskõlas tema ootustega, siis võib jätkata. Siis võib olla, võib isegi kiirendada, laiendada ja täiendada. Aga kui välja tuli, siis hoopis midagi muud. Tahtis seda, aga vaata, mis välja tuli. No siis ei või jätkata. Siis peab muutma või seisatama. Siis tuleb avastada, milles asi ja miks ei läinud nii, nagu me tahtsime. See peab muuta midagi. Ja ettevaatlikult proovid uuesti. Nii siis tagasi sidestus on igasuguse juhtimise asendamatu eeldus. Aga tagasi sidestamise esimaseks eelduseks on edasi sidestus. Vaadake, kas te leiate mõne institutsiooni Eestis, mis on väga selgelt edasi sidestatud ja ka tagasi sidestatud. Tunnistan, et minul on olnud suuri raskusi, enamasti ei ole see üldse õnnestanud. Aga mida see tähendab? Tähendab seda, et need süsteemid on ligadi-logadi, igatahes kõigepealt ei ole juhitavad. Kui edasi sidestust ja tagasi sidestust ei ole, siis juhtimist ei saa olla. Ja kui juhtimist ei ole, siis on eesmärgistatud tegevus. Kas väga raske või, ütleme siis võimatu. Välja tuleb, ei tea mis, midagi ka tuleb. Ja siis on vaja demagoogiat, et õigustada ennast, ütelda, et olud on viletsed. Ja mujal on veel hullem kui meil. Ja vaata, mis Lätis. Nii siis edasi sidestus ja tagasi sidestus. Ja nüüd tuleb kolmas sõna sinna ka kõrvale ja see on side. Pange tähele, et selleks, et midagi teha, aktiivselt milleski osaleda, on vajalik side. See tähendab, et me peame suutma hankida küllalt palju andmeid teiste kohta ja interpreteerima neid andmeid. Koguda saab andmeid. Andmed muutuvad infoks interpretatsiooni kaudu. Infot ei saa. Need jutud infokogumisest, need on räägivad, kes ei, päris ei ole saanud, pole veel olnud aega mõtelda. Aga nüüd edasi, nii siis peab olema küllalt operatiivne, küllalt süsteemne ja küllalt esinduslik andmestik, et olla küllalt informeeritud teiste kohta üles, alla paremale vasakule, horisontaalist, diagonaalist, vertikaalist. Ja teiseks, tegema kõik endast võimaliku, et teised saaksid olla informeeritud meie kohta. Nii siis mõlemad pidi. Ühes küljest meie peaksime olema informeeritud teiste kohta ja teised peaksid olema informeeritud meie kohta. Kui ei ole sidet, siis produktiivne tegevus on rohkem kui küsitav. Kas keegi tahaks vajelda? See tagasi sidestus on juhtimisteooriumide alumiste asvutel tavasti ei ole väga tagasi sidestust. Minu teada on teile õigus, aga see on sigadus. See on väga kahju, väga halb. Peaks olema ikkagi normaalselt tagasi ja ei ole niimoodi, et soldat on see loll ja kes teab, et täidab end käsku ja mõtelda ei tohi.
see noh, ma ei tea, on selliseid armeesid olnud küll, kus on seoti parema jala külge einad ja vasaku jalga külge õled ja siis noh, kuna nüüd üks, kaks numbrid ei tunne, siis öeldi, et seena salooma, siis pead marssima, ei tohi astuda. Kui öeldi salooma, siis pead astuma vasaku jalga. Tähendab on sellised küll ja kes, kus on mõtlemine noh, keelatud. See on vist sõltub sellest ülesande keelukusest, mida peab nagu ja, korda saatma. Ja nüüd saame kiiremini läbi viia ülesande seda vähem oma tagasi. Jah, aga ma toon selle, et te esitate väga, see on väga tähtis küsimus. See on sageli selle taha takerduvadki üks asjad. Ma toon selle kohta ühe näite. Kui mul oli parajasti käsil veel ülikool ja küll ma mõtlesin, et kuidas see sai olla. Eesti kaitsevägi püsse pole. Mõni tuli ambuga sõda väkke, teine tuli vikati. Ja siis läksid lahingusse kolmekesi ühe püssiga. See, kes püssiga oli selle kõige ees, ja siis teised ootasid, et kui see saab surma, siis ma saan püssi. Ja noh, niisugust olukorras, eks ole, kahurid polnud, noh, väljaõpeta oli vähe. Kuidas see sai siiski olla, eks ole? Et näed, suure Venema tegid kohe kindlalt ära ja Peterburis olid juba sillad, Neeva sillad olid juba mineeritud. Ei, enam ei olnud täitsa selge, et jõudu pole ja Eesti vägi tuleb peale ja nüüd palutab selle Peterburi ära. Aga me takist vaatame, et no, mis asja me sellega teeme. Mis me teeme ja jääme? Nälgas kord kõik selle. Kus me nüüd söödame? Mis pärast? Pole mõtet minna. Jõud oli küll, aga ei ole mõtet minna. Ja siis, noh, see Tartu rahu jõnendatas. Aga nüüd, noh, see küsimus, kuidas sai nüüd ülekaal tekkida? Ja siis oli veel neid vabadusse ja mehi oli elus küll ja küll. Keegi ei julgenud ütelda, et ta seal vabadusse ajas käis, aga ma võtsin siis ka ikka viinapudeli taskusse ja sõitsin bussiga kuskile välja, siis kõndisin ringi ja vaatasin, kus koovi peal keegi tegeles, siis läksin sinna ja küsisin, et noh, näed, et minu on üliõpilane ja ajaloohuviline ja kas teil siis mingi tööd ei ole ja vaatan seal veeti sõnnikut, vedasin ka siis ikkagi mitu tundi sõnnikut ja siis ja noh, aga hakkasin ääri-veeri juttu puhuma ja siis noh, mõni ikka kuidagi moodi ütles ka, et ikka tõud käis selle vabadusse ajas. Ja noh, ühesõnaga küllalt palju tegelesin sellega. Mis kokkuvõttes nüüd? Kokkuvõttes siuke asi oli. Vene sõjaväes tohtis tulistada enda ohvitseri käsu peale, tead seda? Ohvitser oli tavaliselt suure valge kõrge mütsiga, papaha, eks ole, seal oli punane lint oli ees. Ja see paistis välja nagu Tedre Kokk kaugelt. Ja nii, aga ohvitser andis sellise käsu. Jarajai, see on kuulrauda. Pritsel 300, noh, see 300 või 200. See pidi sihiku panema. Ja siis, kui nüüd oli korras ja siis järsku annab korralduse plii, siis pidi kõik tulistama. Jälle, Zarežai, uus puul rauda, niuke sihik ja nüüd ohvitser käsu peale tulistama. Nii, mis me Eesti sõjavas oli? Eesti sõjavas õpetati kõik mehed tikutopsi järgi kaugust määrama. Kui tikutops on püsti, kui kaugel siis vaenlane on, kui on serviti, kui kaugel siis on, kui on lapiti, kui kaugel siis on. Ja tikutopsi järgi õpetati kaugust määrama. Tikutops pidi olema kõigil taskus, kes, no, kes tulistasid. Ja siis ise pidid panema õige sihiku, kuulrauda ja tulistad siis, kui oled kindel, et saab pihta. Mitte siis, kui keegi on käsu, lollu. Siis pidi laskuma, kui sa näed, et nüüd saad pihta. Ja nad leppisid kokku, et esimesena kõik sihivad ohvitserid.
Ja tõmmat ohvitser maha, soh, enam polegi käsu andjati kõik pidid plagama. Ja niimoodi kogu aeg igal pool. Ja kui ikka kümnekesi siiteks ohvitseri üks ikka pihta saab. No ja räägi. Miks ma seda nii pikalt räägin? Sellepärast, et tegevus peab olema mõtestatud, sihiteadlik ja seotud vastutusega. Õigus midagi teha võib olla juhul, kui on kohustus vastutada selle eest, mis välja tuleb. Õigused, kohustused ja vastutus, need on kolm asja, mis peavad käima igal juhul ja kindlasti koos. Igal juhul ja kindlasti koos. Üks ilma teisteta, üks kõik, mis pidi vaatada, mõtetus. Ja kui te hakkate nüüd jälle praktikat vaatama, siis ma ei ole sugugi kindel, et teil õnnestub leida neid näiteid kõik palju. Ma ütlesin nüüd nii pehmelt, nagu ma vähegi oskan. Ühiskond on üpris ebaefektiivne. Ja kui ei jäku raha siin õpetajatele, arstidele, kaitseväelastele, politseinikele ja päästajatele ja nii edasi, siis mitte sellepärast, et keegi oleks õhtselt kade ja ei tahaks anda. Lihtsalt pole. See ei ole selle tõttu, et ühiskond on ebaefektiivne. Ja kellel on selle vastu nüüd siis sügavam huvi, siis me võime vaadata juba detailides. Aga nüüd nõunik või mentor. Mis see vahe siis ikkagi on? Nõunik võib anda seal sekkuda mingisse arutlusse ja nõustada. Noh, täna ja homme, võib-olla ühel päeval, võib-olla mingis konkreetses küsimuses. Mentor aga on inimese juures ja see, kes veel küllalt hästi ei orienteeru, küllalt hästi ei julge veel otsustada, ei suuda veel ette näha, ei suuda veel süsteemi tabada. Ja mentor on tema kõrval olev kogenud asjatundlik isik, kelle poole võib pöörduda iga päev. Mitte ainult üks kord, vaid kas või 10 korda. Mis seal konksud nüüd on? Miks võib juhtuda, et mentor on kahjulik? Kahjulik kõigepealt sellepärast, et ta ütleb ära, vastab kohe. Teab ja vastab. Viga. Seda ei tohi teha. Ja ma nimetan siin kaks niisugust kuldreeglit. No selle koha peal võib nüüd ära nimetada, ehkki nad võiks ju hiljem kokkuvõttes ka öelda. Ja need kaks kuldreeglit on sellised. Ära tee ükskõik, mis seostes nüüd, mentori seostes või mingist muus seoses. Ära tee ühtki liigutust, mida võiksid teha teised. Näiteks asutusjuhataja, kui ta ise võtab telefoni, ise helistab siia sinna, siis ta polegi aega selleks, et mõtelda tuleviku peale, seoste peale, sest vaadata, mis maailmas toimub, orienteeruda tulevikus, tegelda küsimustega, mida teised ei saa käsitleda. Ainult tema, nendega peab tegelema. Aga kui ta tegelikult tühja teha, siis ta selleks parajasti, mida ainult tema kompetentsi kuulub, polegi aega ju. Füüsiliselt ei ole aega. See, kui ebakompetentsed isikute puhul on üsna tavaline see, et nad hakkavad tegelema tühja tehega. Ja see... polaaruurija, nad ei saa öeldud norralane. Nansen. Ja kui ta määrati või valiti, mitte veel, valiti Oslo ülikooli rektoriks, siis rektori kõne, kui te seda kätte saate, siis te tõesti mõnulete serve õhtu või 2 päeva järjest. Aga selles rektori kõnes ta ütles, et kõige halvem, mis võib juhtuda ühe ülikooliga, on see, kui rektor hakkab ehitajaks. Ja ebakompetentsed rektorid hakkavad kohe ehitajaks. Panga tähele, see on kõik maailm on täis neid. Üks kõik, mida ehitama, peas ehitama. Muud ei oska tegelikult.
aga no, ehitajana siis saab kutsuda mingisugused insenerid ja teha jämedat häält. Keegi paned, aga siis pole aega tegelda seal igasuguse ülikooli. No see on ehitama. Ja jääbki see intellektuaalne pool jääbki unarusse. See kõik kohad on täis meil näitel. Ja nii on igal regulatsiooni tasandil. Pange tähele.